Оҕо күннээҕи аһылыгар эт, балык, оҕуруот сир аһа өрүү баар буолуохтаах. Бу аһылыктар кини үөрэҕин ситиһиитигэр итиэннэ уҥуоҕа сайдыытыгар сүрүн оруолу ылаллар. Бүгүн биһиги биэриибитигэр оҕо уҥуоҕун тутулун уонна кини сайдыытын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу дугуй буолуохтун! Күн дэлэй биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги оҕо доруобуйатын, итиэннэ кини аһылыгын уонна уҥуох сайдыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Мин аттыбар остеопат быраас Анисия Ильинична Яковлева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Анисия Ильинична, дьэ көрсүбэтэхпит ыраатта. Эйигиттэн бүгүн биһиги быраас киһиттэн сүбэ-ама ылаарыбыт кэллибит. Дьэ, оҕо доруобуйата тон төрөппүттэргэ барыларыгар нууччалыы актуальнай. Онон кыстыкка киирдибит. Кыһын кэмҥэ биһиги оҕолорбут аһылыктара хайдах буолуохтааҕый? Өр баҕайы оҕолорбут карантиҥҥа олордулар Дьокуускайга. Тугу аһаан-сиэн билигин биһиги оҕолорбут доруобуйаларын бөҕөргөтүнүөхтээхтэрий? Оннук ити оҕо аймах, биһи үүнэр көлүөнэбит аһылыга, кинилэр хайдах аһы аһатарбыт олох тирээн турар Биһиэхэ тыын боппуруос. Тоҕо диэтэххэ, биһи дойдубут тыйыс халлааннаах, оҕолорбут субу-субу карантиҥҥа бараллар, тумуу ыарыыта, дьаҥ-дьаһах элбиир. Итиннэ кырдьык, көтүү олох сөпкө этэҕин, аһылык олох хаамай сүрүн оруолу оонньуур. Барыта минньигэс аһылык буолан хаалла. Ырытан көрдөхпүтүнэ, ити газированнай газтаах утахтар, натуральнай утахтар, печеньелэрбит, торттарбыт, пирожнайдарбыт, минньигэс бурдук аһылыктарбыт ол онно кутуллар саахары холобуралаан көрүөххэйин. Дьиҥнээх саахар хап-хара уонна сып-сыстаҥнас буолар. Ити сып-сыстаҥнас хап-хара коричневай саахар бу маҕаһыыҥҥа диэри тиийэригэр кини элбиэн наада уонна мак-маан рассыпчатай буолуон наада. Киһи били удобнай буоллун, туттарыгар табыгастаах буоллун диэн. Ол иһин онно холобура сера куталлар. Холобура ханнык эрэ били медь айылҕаттан кэлбэтэх оҥоһуллубут искусственнай диэн аһылыктартан, холботоһуктартан буолар. Туох баар элбэх баҕайы бороһуоктары куталлар. Киһи олоҕор хас күн аайы сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри маҕан бурдуктаах килиэп тиэтэссе барыанньаллаан бэрэски бурдук ас печенье иһэ буолар буоллаҕына өссө онтугайын холобура маннык диир төрөппүттэр бааллар мин оҕом тугу аһыырый диибин сок иһэр макарон сиир уонна печенье иһэр уу испэт дииллэр Ол аата бу тугуй? Оччоҕуна мин этэбин төрөппүттэргэ эһи холобура бу саахардаах ууну ылан баран муостаҕа тоҕоҥ, муостаҕыт хайдах буоларый? Сыстаҥнас буолар. Очоҕоһо эмиэ сыстаҥнас буолан барар. Ол очоҕуна кини иммунитетын эмиэ баттыыр. Анисимична эн бэйэн эмтээх отунан эмиэ дьарыктанаҕын. Оҕолорго биһиги эмтээх оту эмиэ сэрэнэн соҕус туттуохтаах буоллахпыт дии. Сэрэнэн соҕус. Ханнык оттору туттуохха сөбүй, уонна хайдах туттуохха сөбүй, уонна маннык чай оҥорон иһэрдиэххэ сөп дуо? Былыр бу төрдүүнүс биһини сыллардаахха биһи Чурапчыттан төрүттээх Афанасий Акимович Макаров диэн наһаа олох күүстээх учуонай олоро сылдьыбыта. Биолог учуонай. Биолог учуонай кини улахан да улахан сүҥкэн үлэлэри олох кинигэни таһааран хаалларбыта. Ол кинигэтигэр наһаа үчүгэй маннык һурулла сылдьар кини кинигэтигэр Хаамай сиппит олох балаҕан ыйыгар хомуллубут дөлүһүөн саамай бу аан дойду үрдүнэн элбэх аскорбиновай кислоталаах эбит. Кинилэр биһи ону билбэккэ бу күннээҕи олохтуур туһаммакка сылдьабыт. Ол иһин бу ийэлэргэ эмиэ этэбин дөлүһүөн биһи дойдубутугар уопсайынан хака эригэр иһин мээнэ үүнэр. Ол иһин ону кырдьык итинник хомуйуоххайын чэйгитигэр, утаххытыгар оннук туһаныаххытын Мин билэрбинэн өссө биһиги дөлүһүөммүт кэлии лимоннааҕар ыс битэмиинэ 7-8 төгүл элбэх. Оннук. Оннук. Онон биһи бэйэбит аттыбытыгар баары убаастыахтаахпыт, таптыахтаахпыт, таптыахтаахпыт, харыстабыллаахтык сыһыаннаһан, сиэри-туому тутуһан. Онтон бу бүгүн туох чай эн Бу бүгүн эйиэхэ бу хатыҥ били хобо тылын хаҕана эһэбирдэхтэрин хомуйбуппут дьүөгэлэрбинээн уонна Курильскай чай диэн эмиэ. Наһаа үчүгэй быарга, искэ, үөскэ үчүгэй үнэр үнэйи бар. Ол уонна бу дөлүһүөн. Оччоҕуна бэйэбит сахабыт сирин үнэйити буолан да? Аха, мин чэйи уопсайынан испэт буолбутум ыраатта. Аха, бу маннык бэйэм оннук айанныы сылдьаммын иин үксүгэр илдьэ барабын, тоҕо диэтэххэ наһаа киһи ахтар. Оннук. Онно сайыҥҥы айылҕа амтана кэлэр дии манныкка. Оннук. Дэрэ билими отууга сылдьар курдук хаанаҕын. Оннук аха. Хөп, маны оҕолорго биэриэхпитин сөп? Маны оҕолорго биэриэххэ сөп. Ол эрэн оттон кырачаан оҕолорго холобура иккилээх, үстээх оҕолорго бу холобура улахан киһи иһэригэр амтана олох добоччу биллэр. Кыра оҕолорго убатан икки төгүл убатан баран биэриэххэ сөп. Холобура күһүн балаҕан ыйыттан, алтынньы ыйтан биэрэн хаҕалаатаххытына, бэйэҕит бэлиэтиэххит оҕолоргут быдан кыратык ыалдьар буолуохтара. Быдан кыратык. Дөлүһүөн холобура уопсайынан киһи үөһүн түһэрэр. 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 Хэп ыраастыыр, искэ-үөскэ үчүгэй. Ол иһин кини очоҕоско эмиэ үчүгэй. Ол иһин кинини уопсайынан бу маннык күн бастакы аҥарыгар иһэр ордук. Наһаа үчүгэй билигин кыһын кэмҥэ дөлүһүөнү утах оҥостон истэххэ мин наар сайын ханыыбын дии. Биһиги айылҕабыт күһүҥҥүтүн, күн чаҕылыччытыган турарын ахтабыт, саныыбыт. Дьэ онуттан бүгүн биһиги сүрүн темабыт оҕолор уҥуохтарын сайдыытын туһунан кэпсэтиэхтээхпит дии. Остеопат быраас диэн хайдах эмтиирий, тугу маннык тугуратылааҕай атын быраастартан элбэх киһи билбэт итинник аһалста баарыҥ диэн ду Сахаларга чугас баҕайы. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ сахаларга бу илииннэн эмтээһин, илбийии, ототтааһын, ойууннааһын диэн олус биһиэхэ элбэх дии. Чугас. Чугас. Ити остеопат диэн идэ бу хотугу Америкаҕа үөскээбит Ол эрэн наһаа ыраатта буолбатах. Бу 19 үйэ олох саҕаланыытыгар ол кинини төрүттээбит быраас бу төрүт хотугу Америка төрүт олохтоохторун индеецтары кинилэргэ эмиэ ойуттар баалар дьэ холобура олору кэтээн көрөн кинилэр хайдах бэйэлэрин эмтииллэрин кинилэр хайдах били сыһыаннаһалларын ону көрөн кини үөрэхтээх киһи буолан ону били чүк хурукка түһэрэн маннык идэ курдук оҥорон кэбиспит. Дьиҥинэн маннык диэн остеопат бу тугу кытта үлэлиир киһи бу маннык ылан көрдөххө дии көтүү маннык диэн биһи муннубут бу ортотугар баар буолуохтаах. Бу манан уҥа диэки ду хаҥас диэки ду буолбатах. Бу манан баар грудинабыт эмиэ ортотугар Киһи киинэ эмиэ ортотугар бу уҥа диэки баран хаалбыт буолуохтаах, хаҥас диэки дуо эбэтэр. Бу маннык ыыттахпытына, ол аата хас биирдии киһи бэйэтэ ортотугар маннык силис курдуктаах. Аха. Ол силиспит хас биирдии киһи ийэтигэр үөскүүрүгэр, Холобура, ийэ, холобура, бу тааһын уҥуохтара хайдах эрэ арычча кырыыбалыы сылдьар буолла, оҕо оччоҕуна ийэ иһигэр хайдах эрэ маннык кыратык туора-маара оҕус үөскүөн сөп. Ол оҕо төрөөбүтүн кэннэ кини этин көннөрөр, эбэтэр улахан киһи, холобура, наар олорон үлэлиир киһи бар. Улахан киһи. Ол кини олорор-олорор, ол быыһыгар өссө атаҕын хайдах эрэ маннык ылынар игин, оччоҕо кини тааһа эмиэ хайдах эрэ буолуон сөп. Ол ону уопсайынан остеопат илиитинэн бигээн көрөр киһи этэ-хаана ити эттибит дии киһи олох хамсаныы диэн. Бу билигин биһи тыына турабыт дии. Доох, тыынабыт, таһаарабыт. Ол курдук киһи этэ-хаана барыта тыынар. Киһи мэйиитэ тыынар, кэҥиир, аччыыр, киһи харахтара, муннулара, тириитэ, быччыҥнара, иҥиирдэрэ барыта итинник улаатар, кыччыыр, улаатар, кыччыыр, быар улаатар, кыччыыр, куртах. Ол эрэн биһи эппитигэр хаамай күүстээх били маннык хамсатар туох бу биһи тыынар били туох дииллэр диафрагма диэн дии медицинскайдыы бу эттикпит буолар кини били аллара түһэр тахсар ол сылдьан туох баар бу ис органнары хамсыылларын кини били халайан биэрэр ол ону остеопат тутан көрөн билиэхтээх бу киһи быара иннин дьики төһө үчүгэйдик барарый Кэннин диэки төһө хайдах барарый? Бу куртаҕа хайдах хамсыырый? Бу очоҕосторо, бу бүөрэ, бу тыҥата, сүрэҕэ, мэйиитэ барытын тыла, һэп? Ол ону бу атахтарын, илиилэрин барытын хамсааһынын тутан, хабан, көрөн, бигээн билэр уонна ол хамсааһынын тупсарар. Ол хамсааһынын тупсарар араас ньыма бар. Били холобура биһи этэбит дии бу туох эрэ хамсаабат буола биһи утары олох анньабыт диэбит курдук күүспүтүнэн оннук эмиэ бар. Эбэтэр холобура бу холобура көрөн баран киһи быара наар бу кэннин диэки барар курдук. Аха, иннин диэки барбат буоччоҕуна остеопат бара быраас бигээн көрөн кинини хэрэнэн кэннин диэки дьэн баран оннук тута түһэр, оччоҕуна бу тарда сылдьыбыт иҥиирдэрэ иһигэр босхолоноллор. Хайда эрэ сахалыы эмтээһиҥҥэ майгынныыр. Майгынныыр, оруобуна. Уонна бу кэпсээтэххэ итинник омуннаах курдук. Ол эрэн биһи билэбит, хайда ол биһи мэйиибит хуманнык дайбаҥныы сылдьыбат, оннук хамсыы сылдьыбат. Ол иһин кини холобура ыарыһах киһи кэлэн баран бу быраас миигин тутта уонна тугу да кыммата диэн сөп. Аха, боруоста имэрийдэ эрэ тугу да кыммата диэн сөп холобура. Ол аата кини били остеопат олох хайдах эрэ ол орган хамсаныытыгар хөп түбэһэн ол оннук хамсаныыны олорор. Эрэнэн олох маннык биллэр биллибэт курдук. Төһөннөн биллэр биллибэт курдук буолар, Оччоннон били көмөтө улахан. Төһөннөн дьэ биллэр соҕустук ити остеопатияҕа өссө маннык диэн хайысха баар. Ити били истибитиҥ буола уҥуох-иҥиэх били тыаһаталлар ди түш-түш диэн моонньуларын. Ити эмиэ остеопатия биир хайысхата биир көрүҥэ мануальнай терапия диэн. Хэп Хити холобура били арыччы күүстээхтик анньааһын хитинник көмөлөһөр, ол эрэн кылгас кэмҥэ. Төттөрү хас эрэ кэминэн төттөрү баран хаалар. Онтон төһөннөн биллэр биллибэт буолар, оччоннон киһи салаҥарынан биирдэ кэлиэн сөп. Дьиктибитти. Анисия дьэ биһиги биэриибитигэр көрдөрөрбүтүн, тутарбытын, хабарбытын сөбүлүүбүт. Онон билигин дьэ быһааран кэпсиэххэ, оҕолорбут биһиги сөпкө аһатар, иһиэтэр, көрөр-истэр буоллахпытына, уҥуохтара-иҥиэхтэрэ хайдах хайдыахтааҕый? Биһи итэҕэлбитигэр бу тэрис кинигэтигэр холобура хурулла сылдьар Дьөһөгөй айыы халлаан ырыатыгар Киһи быччыҥын күүһэ, киһи силгэтин күүһэ, бу бааллар силгэлэр холобура. Ол күүһэ быартан кэлэр диэн. Быартан, ол аата аһылыктан диэн. Ата быартан барда хааланар үһү Быартан ким тугу аһыыр, ким хайдах аһыыр, хоннук тирэхтээх уҥуоҕа иҥиэҕэ. Ол аата бу биһи идэбитигэр кыдьык наар сүрүн били биричиинэлэрэ, кэлэр биричиинэлэрэ сиспит ыалдьар диэн. Сиспит ыалдьар, санныбыт ыалдьар, уҥуохпут ыалдьар, буола моонньубут ыалдьар, буолахпаахыбыт өттө ыалдьар диэн. Ол аата киһи этэр бу силгэ мыалдьар диэн, иҥиири мыалдьар диэн. Онтон аха бу иҥиирдэр бу сылдьаллар. Холобура бу. Аха бу сис уҥуоҕа, бу кини икки бу иҥиирдэр. Итиннэ ол ити эппитим курдук Иҥиир күүһэ, быччыҥ күүһэ быартан кэлэр. Ол аата аһылыктан. Иҥиир күүстээх буоллун диэн, оҕо турар атаҕа тирэхтээх буоллун диэн, биһиги оҕону аһатарбытыгар кинини үөһү наар толорор, үөһү, быары мөлтөтөр аһылыгынан аһатыа суохтаахпыт. Биллэн турар, ити маарын кэпсэппиппит курдук саахар мөлтөтөр үөс туругун, наһаа элбэх бурдук ас баар буоллаҕына мөлтөтөр уонна хомойуох иһин ити наһаа элбэх холобура ийэлэр этэллэр мин оҕобор үүт аһылык биэрэбин холобура йогурт дииллэр ханнык йогурт биэрэҕин диибин хахан аҕыттан оҥоһуллубута дуо диибин холобура суох ким эрэ ээр мегурт игин дииллэр ол олох туох даҕаны били айылҕаҕа сыһыана суох диэбит курдук искусственнай диэбит курдук аһылык ол эмиэ киһи үөһүгэр оҕо үөһүгэр били иһигэр куһаҕан. Холобура, үөс бээтин састаабыгар көрдөххө биһи үөһү билэбит, кини кыратык арыы курдук хэп. Быар даҕаны арыыга маннык сыалаах курдук дии, быар эттик курдук хэп. Ол иһин ол эрэн били анализтаан көрдөхтөрүнэ үөс элбэх ба уулаах. Ол иһин биһи оҕолорбут ууну иһиэхтээхтэр. Ону уу иһэрбит арыычча ардыгар мөлтөх. Ол барыта баар буоллаҕына, дьэ чоҕуна биһи силгэбит, күүспүт, били күүстээх уохтаах буолабыт диэн. Аны туран билигин наһаа көстөр. Ол оннук аһылыктан хибээстээн бу биһиэхэ хаамай күүстээх сүһүөхпүт бу бар. Бу таас уҥуоҕа. Бу тааспыт уҥуоҕа көбүс көнөтүк хөпкө турар буоллаҕына киһи сүүс сааһыгар диэри дьиэрэҥкэйдии турар. Бу тааспыт уҥуоҕа хоманнык турар буоллаҕына оҕо кыпчыйа сылдьар, атаҕа бэрэски курдук плоскай буоллаҕына, ол аата бу оҕо барахсан улаатан олох эр киһи да улахан дьахтар буоларыгар кини тирэҕэ мөлтөх оҕус буолар. Тирэҕэ мөлтөх буолана кини хайдах үөрэниэй? Тирэҕэ мөлтөх буола кини төһө сайдыай диэн. Ол аата киһи оҕо тирэхтээх, тирэхтээхтик турар күүскэ сүүрэр-көтөр оннук буоллаҕына дьоччоҕуна кини инникитэ кэскиллээх буолар диэн. Аны билигин оҕолорбут буоллаҕына бары телефоҥҥа олороллор. Ол эмиэ бу Ол эмиэ дьайар. Дьайар буолаа дии. Олох эбэһээт. Ол иһин бу иҥиир, бу тоноҕос эрэ уҥуоҕа буолбатах. Бу туох баар сүһүөх барыта иҥиир. Уонна саамай элбэх иҥиир оҕолор киһи мэйиитигэр баар. Ол аата хас биирдии ньиэрбэ клетката холбоһон сөпкө түргэнник үлэлиирэ ол эмиэ иҥиир. Ол аата иҥиирбит маннык буоллаҕына оҕо түргэнник толкуйдуо да, түргэнник саҥарыа да, чабырҕахтыа да оннук курдук. Ол аата билигин итинник эмиэ тирээн турар түгэн баар. Оҕолор наһаа хойутаан саҥарар буоллулар. Ол барыта аһылыктан уонна хамсаныы аҕыйаҕыттан. Оннук өйдөһөбүн. Оннук хамсаныы айаҕыттан. Ол иһин кытаатан ийэлэр олох эмтэриҥ уонна сөпкө аһатыҥ диэн. Сөптөөх аһылык уонна эт-хаан эрчиллиитэ. Эт-хаан. Төһөннөн оҕо иҥиирэ сылба, кытаанах, хайдыылаах, соччоннон ол оҕо инникитэ кэскиллээх. Хэп, онтон күннээҕи олохпутугар биһи холобура аһылыктан ураты өссө хайдах ньымалары туттаммыт бу уҥуохпут-иҥиэхпит доруобай буоларын ситиһиэхтээхпитий дьиэ условиятыгар да? Дьиэ условиятыгар мин холобура бу маннык шведская стенка маат араас маннык билигин олох туга олох элбэх арааһа маннык быалар бааллар бу маннык төгүрүктэр бааллар оҕо олох ыйана сылдьан бэйэтин дьиэтин иһигэр спортзал курдук буолуохтаах уонна турниктар турниктар канаттар маннык быалаах лестницалар кирилиэстэр биир муннук оннук тэриэххэ буолаайы эбэһээт кып-кыра муннук улаҕат уонна оннук тэриэҕит боростуой баайы чэпчэки баайы сыаналаах мээчиктэри ылыҥ диибин бу мээчиги утуйуоххут иннинэ бире олох атаххытынан күүскэ баттыыгыт аҥар атаххытыгар тура тураҕыт оҕоҕут бээҕит уонна оҕоҕут бу тилэххит олох саҕаланыаҕыттан бу тарбахтарыгар диэри онтон төттөрү тарбахтарыгар диэри туох баар атаххыт тилэҕин чыста барытын маннык хайыыгыт. Холобура, үксүгэр улахан дьоннорго даҕаны оҕолорго маны ыалдьар сирдээх буолар. Ол ыалдьар сирдээх буоллаҕына, дьон оннук кыратык тура түһүөххүтүн наада, һымнатан. Оннук бу маннык дьарыкка чэ 5-7 мүнүүтэ ааһар. Өссө хуманнык бу иннэлээх курдук мээчик эмиэ оннукка бассыан. Кытаанах буолар да? Кытаанах буолар. Бу маннык хас күнэ оҥордоххутуна бу уулаатан эрэр оҕо ити эппиппит курдук сүһүөҕэ сымнаҕаһа, кини плоскостопията арыы буолан иһиэҕэ. Ото вальгуска туһалаах? Вальгуска эмиэ туһалаах. Барытыгар инникке бу өссө маннык диэн баар диэти китайскай науканнан киһи тарбахтарыгар, илиитигэр уонна тилэҕэр элбэх-элбэх точкалар кыдьык оннук бааллар. Суджок. Ол иһин уопсайынан бу маннык тилэҕи массажтыыр, тилэххэ бу маннык дьарыктанар олус туһалаах. Аты биһи киэһэ аайы холобура оҕомунан атахпытын суунан бараммыт, сылаас уунан өссө ити Сунтаар кэмпэндээтин туһунан суунан бараммыт киэһэ аайы маннык атахпытын арыыннан массажтанабыт. Наһаа үчүгэй дии. Олох үчүгэй. Наар оҥоруох наада. Конечно. Ону чуобатык утуйар курдук анаабыт. Бу бу оннук. Уонна бу манна туһаныахха Бу күһүн саас, кыһын ыйдарга дьарыктанан Кыһын оһуоба наада буолуо дии. Кыһын оһуоба наада. Уонна буоллаҕына оттон кимиэхэ даҕаны сэрэхтээх Сэрэҕэ оолтой. Атах ыарыылаахтарга Ох, оннук утарытын диэбит курдук. Ол аата төттөрүтүн туһалыыр. Төһөннөн атахпыт хайда эрэ ыалдьар, хайда эрэ бу сүһүөхтэрэ хоччоннон олох кынан биэриэххэ Төһөннөн кыныаххыт ол ата маннык диэн төһөннөн били ыарыы ол араас туруктар. Эттик хамсааһына аччаабытыттан тахсан кэлэр. Бу быар хамсааһына бытааран, сүһүөх хамсааһына бытааран, онтон ыалдьан киирэн барар. Ыарыы төрүөтэ хамсаныы суоҕуттан. Хамсаныы аҕыйаҕыттан. Барыта да үксэ Үксэ оннук. Хамсаныы аҕыйах буолааны онно биһи сыыһа аһааммыт аһыйыы барар. Киһи иһэ аһыйар диэбит курдук. Аны өссө үксүлэрэ этэллэр мин сөпкө аһыыбын, ол эрэн хас күн аайы тахсан киирбэппин дииллэр. Большойдаабаппын дииллэр. Ол иһин хас күн аайы тахсан киириэхтээх киһи. Оччоҕуна били киһи иһи аһыйбат. Оннук. Аһыйбыт мин курдук буолбат. Хайдах эрэ били эн кэпсээҥҥиттэн бүгүн иһиттэххэ хамсаныаххын имсэниэххин баҕараҕын да. Бастаан оҕо тоноҕон уҥуоҕа көбүс көнө. Онтон төрүүрүгэр онтон аа улаатан истэҕин аайы бу моонньубут киэнэ кэлэр, түөспүт киэнэ кэлэр, бу хинньигэс биибит киэнэ кэлэр, онтон бу тааспыт киэнэ. Бу эриэн үөн курдук бу туохтара эриллиилэрэ, өҕүллүүлэрэ онтуктара тэбистэн булуохтаах. Ол ата бу моонньубут киэнэ маны кытта этэ, түөһүн киэнэ маны кытта этэ. Оччоҕуна киһи бу маннык бу сиспит нуучалыы эттэххэ амортизация диэн. Амортизацияланар, оччо киһи сиһи ыалдьыбат, сүүс сааһыгар диэри ыалдьыбат. Ол эрэн бу иҥиир күүһэ, бу маны тута сылдьар иҥиир күүһэ этиэттибит. Олох аһылыктан тутулуктаах. Төһөннөн элбэх бурдук аһын сиэ, төһөннөн элбэх саахары кута-кута кофе иһиэ, сок иһиэ, хым биир мантыйа сиһим ыадьа диэ. Дьэ сиһин ыадьа-ыадьа массажка бараллар, онно бараллар, бастаан аһылыгын көрүнэн наада. Барыта аһылыктан аҕаланар диэ. Эбэһэ, очоҕостон. Ото биһи олорбут туга аһыы билигин. Куһаҕан аһыы амтаннаах эбэтэр олох минньигэс утаах да ити барыта манна дьайар дии дьайар оҕоҕутун ылыҥ уонна триумфка дохсуҥҥа дубаран сүүрүҥ хаатар хубуотаҕа баскыһыанньаҕа бассейҥҥа барыҥ диибин хэп оннук оҕо һырыттаҕына кини минньигэскэ уонна куһаҕан аһылыкка тардыһыыта мэлтээн хаалар кини этэ-хаана били тупсар ардыгар маннык ханааччыбын Анисия Ильинична холобура Биһиги оҕо сааспыт кэмигэр оннук минньигэс маҕаһыыҥҥа хуоҕа. Хуоҕа этэ. Төптөрүтүн үчүгэйдик биһиэхэ дьайдаҕа дибит. Биһи элбэхтик салгыҥҥа сылдьар этибит. Бэйэбит дьиэбитигэр астаммыт ийэбит, эбээбит астаабыт астарын аһыыр этибит. Онтон билин хайдаҕый? Төттөрү. Биһи таһалгыҥҥа сылдьыбаппыт, дьиэ иһигэр олоробут. Өссө тоҕус ыйдаах кыһыҥҥа дьиэттэн тахабакка хамсаммакка олоробут. Онтон бүттэн Дьайан, дьайан, дьайан оттон өссө бу оҕолорго кырдьар аастарыгар биллиэ, саһара саастарыгар биллиэ буоллаҕа дии. Ол иһинэн ийэхэ махтанабын бу маннык биэрииҥ оҥороргор. Наһаа үчүгэй, туһалаах. Онон эһиги быраастар бурдук биһиэхэ эмиэ сырдатаргыт үчүгэй, сахалыы өйдөнөр тылынан лоп бааччы Ол эрэ да биэһэн да градус буолун, үчүгэйдик халыҥнык таҥыннарыҥ уонна тахсан салгынна иһи. Биһиги айылҕабытыгар бар буоллаа дии элбэх күүс. Онно биллэн турар айылҕабыттан кэлэр аска эт, үүт, үүт, балык, балык. Уонна бу бэйэбит үүннэрэр оҕуруоппут аһа, сир аһа. Оҕоҕут кыра эрдэҕиттэн бу тоҥмут отону, сугуну, хаптаҕаһы сии үөрэннэҕинэ маннык хаахара суох барыанньа оҥорбокко эрэ маннык бэйэтинэн иһэр наһаа Анисиничнатын эһи быраастар холборо оҕо көрдөрө кэллэҕинэ билэргит болуодьу бу аттыгар олорор ийэ кини хайдах көрөр истэр эбитий, кини хайдах аһатар эбитий биллэр да. Тутатына көстөр. Тутатына биллэр. Ким хайдах аһатара, сиэтэрэ, тутара хабара барды биллэһэллэр да. Үчүгэйдик аһатар ийэлэр бааллар да оҕолор. Бааллар. Көрүнэллэр. Бааллар. Наһаа үчүгэй. Бааллар мин олор олох. Наһаа хайгыыбын. Билигин оннук ийэлэр элбээн эрэллэр. Ол үчүгэй көстүү. Наһаа үчүгэй. Билигин холобура маннык курдук эмиэ даҕаны хаҥарбат оҕо элбээн эрэр. Ол эрэн түргэн баайытык сайдар оҕо эмиэ элбэх. Биһи били этэргэ дылы саһаххайдарбыт, ол иһин үөспүт уопсайынан биһиэнэ хойуу. Ол иһин холобура биһи оҕолорбут, биһиги ыччаппыт хайдыыта арыычча бытаан. Кинилэр балай даҕаны отуттарыгар диэри уһуохтарын, уҥуохтара-иҥиэхтэрэ уларыйыан сөп. Хас биирдии оҕо туспа айылгылаах буоллаа дии. Олох туспа айылҕалаах уонна туспа бэйэтэ бу маннык тиэмпэлээх. Сайдыыта эмиэ тиэмпэлээх. Ону биһиги хайда эрэ ийэлэр хэрэйэн, онно ол аһылыгынан дьайыахтарын сөп, онно кинилэр бэйэлэрин тапталларынан, хайдах сыһыаннарынан, бэйэлэрин туруктарынан уонна оттон ол хамсаныы эбэһээт баар буолуохтаах. Спорт эбэтэр үҥкүү эбэтэр итинник туох эрэ дьарык. Дьарык. Анисия Ильична, дьэ эн идэҥ? сахалыы эмтээһиҥҥэ илбиигэ наһаа майгынныыр эбит. Оччотугар остеопат быраас ханнык ыарыылары эмтиэн сөбүй? Остеопат быраас уопсайынан бу көрдөххө этэллэр үксүн бу уҥуоҕу, иҥиэҕи эмтиир диэн саныыллар эп. Дьиҥинэн оннук буолбатах. Бу остеопатия диэн идэ холобура краниальнай диэн баар. Эп бу төбө сүһүөхтэрин бигээн көрөн ханан ордук үчүгэйдик хамсыырын, ханан хамсаабатын, ханнык туох баарын ону хайаан ону тупсарар. Оччоҕуна бу эппиппит курдук кэтэх бу мантан хааланар. Ол иһин үчүгэй баатык остеопат төбөтүн эмтээтэ олох биллэр биллибэтик бу киһи сиһин ыарыыта ааһан хаалыан сөп. Остеопатия баар өссө бу маннык ис орган киэнэ. Ол остеопат ол Киһи туох бар бу быарын иҥиирдэрин, куртаҕын иҥиирдэрин, мааткатын, очоҕоһун, бүөрүн, тыҥатын, сүрэҕин барытын мэйиитин кытта эмтиир. Онтон биир өрүтэ бу структуральнай диэн. Ол аата бу тоноҕосторун, быччыҥнарын, саннын туох бар сүһүөҕүн барытын эмтиир. Ити сүрүн туох. Онтон хаамай бу маннык көстүбэт эмиэ эйгэни кытта сибээстээх остеопатия бар. Ол буоллаҕына Бу остеопат уонна бу киһи тула баар бу маннык кинини тулалыыр көстүбэт эйгэтин тэҥниир остеопатия диэн биодинамическай диэн. Наһаа интэриэһинэй дии. Ол биһиэхэ төһө сайдан эрэрий? Ол эмиэ баар. Биһи оннук үлэбитигэр хас күн айаны туттабыт. Дьүөрэлээн бу маннык да гынабыт, маннык да гынабыт, ону эмиэ туттаҕын. Ийэ Уонна медицина наукатыгар олоҕуран. Ол да онтугайа үчүгэй. Бу буоллаҕына остеопат холобура хаамай сүрүн кини уратыта диэн холобура медицинскэй үөрэҕэ суох киһиттэн кини хас биирдии бу маннык иҥиир, ньиэрбэ бу ханан кэлэн ханан маннык тахсарын барытын билиэхтээх. Киһи эттигэ хайдах хамсыырын, хайдах реакциялар, хайдах химията, хайдах буоларын ону барытын четко билиэхтээх. Анисия Ильична эйин киһи истэ туруох курдук, ол эрэн биэрибит бүтэр кэмэ тиийэн кэллэ уонна көрөөччүлэр битэр анаан баҕа санаан. Чөл буолуон, чэгиэн буолуон, бэйэҕитин бу иһиллэнэр, көрүнэр буолуон, бэйэҕит туруккутугар болҕомто уурар буолан ийэлэри, аҕаларын не диибин. Биһиги наар санаабыт ханна эрэ аты иһиргэ баар буолар. Бэйэбит испитигэр буолбата. Бэйэҕит искитин бу маннык иһиллэнэн, кэтэнэн көрөр, хөпкө аһыыр бэйэҕит буолун, бэйэҕитин хайыыр буолун, ол кэнниттэн дьэ оччоҕуна оҕолоргут оннук барыахтара. Оннук бэйэ холобурунан? Бастаан бэйэҕит холобурунан. Оччоҕуна оҕолоргут эһигини даҕаны көрөннөр Үчүгэй баатык барытын хаалыахтара. Биһи оҕолорбутун дьэ эн оннук ыһыахтааххын телефоҥҥун ылыма дии-дии бэйэбит телефоҥҥа олордохпутуна ол туһата. Оннук аһаантын ханна эрэ кэммит оннук барыта телефон нөҥүө үлэбит хамнаспыт барар курдук. Ол эрэн оттон бэйэ бодотун тардынан оҕолорбутугар үтүө холобуру көрдөрөммүт биһиги үчүгэй буоларга дьолуохтаахпыт. Оттон хас биирдии ийэ, хас биирдии төрөппүт кыһанарыттан биһиги омукпут Эми тутулуктаах буолаа дии. Оннук эй. Онно эн улахан кылаат уурахан кэти. Ийэ Махтал, онто биһи аһаан бу биэрии оҥороммут, бэйэбит быраастарбыт билиилэрин бу тарҕатабыт диэххэ сөп да. Аһаан Васильевична дьэ өссө да көрсүөхпүт. Бүгүн ис хоһоонно көрсөн махтанабын. Эйиэхэ бэҕэр эмиэ чэгиэн доруобуйаны баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, биһиги холобурбутугар сигэнэн кэнчээри чоппут чэгиэн доруобай буоллун. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.